Kiban doa beubagaih meurumpok jodoh. Abiya neubi doa sikrek beumeurumpok jodoh. Nyoe hana meusoe tanyong, peue agam, peue inong, peue duda, peue janda. Hana teusoe lom. Ha, sabab pertanyaan-pertanyaan nyoe umum that. Hamba Allah. Meunyoe peureulée beubagaih meurumpok jodoh, akai beugöt. Sulet bék na, tanyoe beujeumot. Tapi meunyoe beu-o gét beu-o nyang kana, barangkasoe nyang item. Ka lheueh tamita-mita biya na keureuja ini itu dum pulang buleuen, hana meurumpok lom. Saba. Mampu tasaba laju-laju. Hai saba nyang nan saba hana habéh-habéh lah. Meunyoe teukeudi tadong bak hadih dua macam. Nabi neupeugah, nikah sunnah Nabi. Orang mencintai nikah, mencintai Nabi. Membenci nikah, membenci Nabi. Na hadih laén lom. Neupeugah Nabi, lheueh nyoe singoh, jiôh-jiôh, nyang paleng göt ureuëng daripada umat lôn, pemuda dan pemudi yang mau membujang hingga dengan hari matinya. Jadi, meunyoe ka lheueh tamita hana meurumpok-meurumpok, kadang si tanyoe kon ham teumé nggu. Tiang hana teulakée. Karena geutanyoe lé Allah Taala kah na jodoh peue hana. Na peureulée keu jodoh ka lam donya jih. Teuka trok donya na peureulée jodoh, kadang tajaweueb hana. Nyang barangkasoe talakée ngku hai, hana jadi na. Tamé lé tunangan, putôh lé, mé lé tunangan, putôh lé, teurimong lé tunangan, gadôh lé. Kon gadôh, roh muyak mé tunangan ateueh peurumoh gob. Kan han geubi, kan han item. Ka meunan teukeudi Allah. Ma meunyoe bit droeneuh, nyoe perbanyakkan istighfar. Perbanyakkan salawat, perbanyakkan, sering-seringlah mengambil wudu sepanjang hari, sepanjang malam, insya Allah cepat katanya. Ha, meunyoe le neuistighfar, bék ilée tapeugah hana peurumoh, ha, laén-laén pih geupeumudah lé Allah, insya Allah. Meunyoe bit peureulée doa khusus, meurumpok lôn na treuk. Sabab hanjeuet tabaca inoe lam kawan ramé, na ureuëng nyoe geureuet tamah peurumoh saboh treuk. Ha, kok gamai lé ureuëng nyan, reuloh nyang kana, kaya meunan jiboh. Ha, bék neupeugah hana kudong rot droe, han kubi barangkaho. Ha.